Monchumuri gotigana na kurwa wase chinsemo cha masigeto irane goikase ligi ya FKF Division 2 wase timu ya Sportif chagosalitiwe ne timu ya White Hat FC korokunga derby ya chinsebecho wase omokocha we timu ya White Hat FC okorokunga Evans Areba gokeretie asa mashabiki abange besogeti ase ensemeyo eliyogotioterelia egosolie yo gokwana chinga kecho Evans Areba nigatebiringu na mbachiko bekomokia koene kya ngobu abare ase gosolia ekobwatia Evans Areba coach ya White Hat Football Club twabwate derby rero na neighbors baito bakorukunya Gusii Sportif ene derby ya gatatu twatwarire na barwa Division 2 derby ntanga ni twakiritiga la season ya chiete 1-1 derby ya kabere tukakira stiliga tukababwa 2-1 na ya rero ya chire draw ya 0-0 which is a very fair result according to me ikiagara team chonsi nchanyora chances chiabo lakini problem yale ngoro no gutumia chances yecho so ncheningi sana kitene point ya me twanyora apotokura na back to training tuteme go perfect using our chances and I'm very sure in our next game apotokonyera point isatu abakire byabo muna mashabiki bonsi baika na players bonsi for the team spirit, for the good defensive display. We are hoping for better times ahead. Thank you so much. Asensemo ya mokocha we timu ya Sportif Rafael Onsongo nigabaira ndetie abagosori baengambye muno asokorokia egosori ngia na koenekeria mashabiki bonsi ngambagendrete kubekomokia ase ligi ya Division 2 eliogochia koirubonya nkongo na korora gosemba tu armatumaini yogoskochia ase ligi ya NSL. Lero twarengawe goaka na White Hat omupira abairo mokong White Hat na Nyamira Sportif ne derby. It's like Man U and Man City twakira omupira omuya amashabiki aja sobonge ngaide twencho iro omupira yega botambe chikosori chito ese timu yega endete ya yakora kobwa ese genche bwata interest timu bwata interest omupira yega wakira omuya egenti yo kana gosaba twaroro morembe wabere ese timu echiga twakira omupira omuya na ande twarure bosa ego twarusire point ya egento yo kana gotebya etimu yane ne amashabiki aito bakorire gendekia mbara maneti ne bakora botambe mupira wa romo mupira muya wikira bona iga twagoso chikosori ene gosori yange ya gatatu omupira mutangani ntwabwete ne mupira kabire tukabuga oyiro mupira lengo gatatu no twarosire